Mis värv sa näed? Kohver ei näe värvi. Nüüd on hästi. Ei, pane sina tume. Sa arvad, et on tume. Nüüd ei näe mina. Ei, pane meie valge. Naljadad või? Nii, pane tume. Paneme üks on roheline, teine kollane. Sina pane punane, sina pane tume. No, nii, super. Tere kaitsevaataja, tuleme siis tagasi, mul on nõrgendamikke kõik on korras. 75. Me oleme siis peaaegu terve viie miinusega siin. Korea, Horvaatia ja Venemaa mäng. Kuhu kaos on alanud? Vaatame, mis toimuma hakkab. Mis sul on? Mine sinna poole. Kuidas see sinusse puutub? Ma ei saa aru. Siin pool on Horvaatia, siin pool on Venemaa. Hala Horvaatia. Ei, hala Madrid. Ma pean ütlema, et siin on palju rohkem taktikat kohe kui eelmistes mängudes olnud. Vaata, kas see oli. Eelmistes mängudes ei ole neid ekraanegi lahti võetud. Kohe kui mõned hakkab formatsioone valima, on pekis. See on õige. Nad rikkuvad venelaste naturaalse harmooni ära. See on umbes see, et sa hoiad venelaste kaugel, et sa saada kunagi suhelda. Sa vaatasid seda seriaali Hiirevus kunagi või? See oli pahaline saine. Mul ei vaatas, et midagi isegi vaja öelda praegu. Meil on lit. See asja on lit. Nii, aga hakkab siis Horvaatia Venemaa mäng, kus iganes staadionil. Mina pakun, et see on Samaras. Ja küsin kohe sellise küsimus. Nende inimestega ma olen juba rohkem rääkinud. Kuidas teil FIFA-ga on? Olete kõvad mängijad, ma olen aru saanud. Ma olen ainuke hea mängija siin ruumis. FIFA mõttes ainult. Selge. Ma olen mängija FIFA-t alates sellest ajast, kui Dennis Bergkamp oli CD peal. Seda on... Ma ei tea, mis see tähendab, aga ma olen sinuga nõus. Minu FIFA, mis esimene FIFA oli see, kus tennis... No iga FIFA peale ma toon see kaare super. Päevakorras ka FIFA-t mängida ainult klaviatuuri peal. On üks mängida. Ei, see on suu, see on suu tegelikult. Klaviatuuri peal ma teeks kõigile. Mis te arvate, kes maailma karikal päriselt selle mängu võidaks Venema Horvaatia? Horvaatia. Horvaatia? Absoluutselt, Horvaatia. Ma olen tõesti, ma olen üsna kindel, et... Ei, Venemas Prantsusmaa või Horvaatia võtavad üldse selle MM-i ära. Okei. Brasiilias usku ei ole. Ei, Brasiilia langeb veerand finaalis. Selge. Ja ma arvan, et Brasiilia ei suuda lüüa väravat veerand finaalis. Aga inglased, südikust? Neist on mul täiesti suva. Nii, et mina olen sinne nüüd kollane. Sa oled kollane. Nii, ja mäng on alanud. Vaatame nüüd. Ma panen sulle pika söödu. Paps tee. Ja ma jooksen. Pakun ise alt, pakun jooksen läbi sööd. Pane! Sendere! Pane! Oi! Aga juba oli kokkumäng oli olemas. On juba laes. Kokkumäng oli olemas. Paremale üles võtan natu minu valli. Ma katan järgmise mängit. Oota. Siis edasi. See on nii suur teleks. Venema käes ongi palju. Elad liigutama selle jaoks. Tavaliselt ei pea. Mina lähen palju. Mina lähen palju. Mina lähen palju. Mina lähen palju. Aga käes. Miks sa söödad? No vaata, kui hästi kõik asjad läksid. Everything väga. No, ise sa libistad nagu kuradi. Ma ei teanud, et see mulle peale, et see saab. See märvi poe. Ei, no mikka sealt, et pallaks mitte ei sööda. No ma tassin sinule sööta ikkagi tegelikult. Nii ja suur see tuli. Nagu meeskonna kaaslase. Ma saan aru, sealt lööd puhtaks mitte ei sööda. See kehtib sama. Pane nüüd läbi sööd. Nüüd. Läbi sööd. Mees. Lähen. Väga hea. Vajutasin. Kommentaatorile ma vajutama. See on halb märk, et ma ei tea. Vana hea FIFA. No nii, super. Okay, tule, tasku. Noh. Ops, käes, okei. Pikalt või madalalt või kuidas? Ma tean, otsustavad. Pane meile sootselt. No nii, siia. Kenasti vahelt lõigati ära. Seal tulemas siia maani on 0-0. Siit on löökraisk. Mul oli seis juba 3-0, nii et näha, et ikkagi inimesed on mänginud, asja on võrdsem natukene. Oi, sorry. Seis on paremad. Nii, ja mis seal? Ilus! Vahest ära võtud. Jooksel. Viga! Ei ole viga! Viga reisid. Ma aitan. Ma teen tackleid, vaata. Ja jooksin juba sinna ülesse. Tuleb... Ai, jookse nüüd! Mis enne rõi seda? Löö! Mängi löögi! Kohe on esimene pool, aga hakkab juba ka lõpuni jõudma. Niitma peab. Ma hakkan niitma reisid. Siin võib niitma. Ja ühtegi kaart seda ei ole olnud. Mida? Oli juba. Ma olen suurepärane kommentaator. Ma olen Jukic, mis sa kohe algus kollase. Kohe algus. Pane alla. Ouuu!
FIFA etiket . FIFA etiket . isegi mitte . kes sai seitse ? kes ühendas poe elektrisüsteemi , kui üldse olid telekad ? ma saaks aru , kui väljas oleks välja . poel läheb küll seitse , aga kõik telekad kinni . aga me näeme seda , mis toimub . paus on praegu . poisid , ärge muutuge midagi . null null on või , see on . null null või ? kas PlayStation sai aru , et telekas oleks kinni olnud ? näed . mind tuleb . sassi . aga jah . puhutaks korras . pane kuradi nüüd jalg ette . härra saab jalg ette . ei , ma ütlesin , et tema läheb löögile . sealt tuleb . oota , ma segasin piisavalt . see oli ilmselt selle poole viimane . ei ole ka . me oleme situatsioonis . sa pead juba kaks minutit mängida ja siis saab . peaga . Vaata vasakule üles , vasakule üles . oota . Tamaal mees , sa mängid nagu Mehhiko , lihtsalt liiga kaua hoiad palli . ei , ma teen asju , ma teen aru . sa hoiad liiga kaua . näed , palun . mis ? Mihkel , ma , las ma mängin . sa vigastasid ühe mehele . Mandžukitsi . Fuck , see on . oota , keegi siis punase meelt või , mida vittu ? puna see jutus . no ma siin tegin oma tüüvat . pane see mine ära . lihtsalt nurga taga kellelegi molli . meil on kuskil mingi tüvi koht , tead . oli ta tähtis mängija ? jaa , väga hästi . üks tähtsamaid . aga mingi vend seal punase teil või ? teil seal punase keegi või ? mida sa sassist teed ? oi . nii 50-50 , väga aus . Lähme vaikselt . pooled on muutunud . no pooled on muutunud . kuradi palju saavad sööta nii lebalt , noh . aa , nii , ma vaatasin korraks , õues . me peame meestega rohkem positsiooni hoidma , me jookseme , võtame mingi mehe , ei jää sinna sammu . okei , ma võtan siis kuradi counter attack'i peale sinna . ei , ära pane counter attack'i peale , see on puhtalt kaitsev ju , see on mõttetu . no siis läheb vibration . seda paneme kuradi lõpus . peaga . hästi . ma räägin , et kui sa võtad endale mingi mehe , vaata . vaata üleval , Modrič . jaa , ma näen . Modrič läheb , üleval on koridor , pane sinna . ma võtan neid endi ette . suluseis , ära mängi niimoodi pikalt . võtan neid ette veits . pane niimoodi siit , pane siia , ma panen löögi . Jesus Christ , sa ei anna üldse söötu nagu . mitte üksinda mängid , miks mul see pult käes . küsi miks . miks mul see pult siin käes . käed , palun , viga , mis asja . kas sina tahad võita ? Lähme. Rahulikult . kas te ise ka panite midagi siia vahele või ? au , ilusti . siin on puhas au . ette , alla , olemas . ei ole , ei ole , vittu . me hakkame üksteise vastu mängima niimoodi , kui sa edasi teed seda . kõige ette . me oleme samas meeskonnas . ma tean jaa , aga kuhu ma söödan sulle . lihtsalt vajuta see mäng ise sööda . see mäng ei sööda ise mitte kuhugi . me mõtleme hoopis , sa mõtled väga pinnapealsel levelil . sellepärast võetakse sult kogu aeg pall ära . ei , sest mina teen midagi , noh . näe , mine tee siis midagi . tegijatel juhtub oh. . pane veel ja nüüd läbi sööd . sinna , vaata all . jaa , ja nüüd senderus . terav . õhus sender . ma vajutasin kaks korda ruutu , ta peaks tegelikult andma terava . teravad , okei , väga hea . sama äär , pane sama äär . olukord on ikkagi veel . sama äär oleks jäänud . Venemaa värava all . pane . väga nurk . see ühemeheline vähemus annab tunda . väga hea ja all vaata vaba juba on . ei , kata . mida perse ? ma ei tea . ma ei tea , mida see mees . kas sa selle puldi peale vajutasid või ? täiesti haige . see on viga . ei , aga ei , 1-0 , paneme 1-0 kirja . ei , see on viga . paneme 1-0 , sest aus oleks . alates 2012 või midagi , ma ei oska lüüa . ei , seal ei olegi . pane alla nii . peaga . ei , seal ei ole kedagi . pult ei tööta . sul on seis . tuleb sulle raha , pane tagasi . me näeme vist penaltid äkki , kuigi ma ei tea . lisaaeg on enne . lisaaeg tuleb küll , jah . see vend ei tea spordist väga . kolme punkti lisa . ei ole veel aru saanud . sorry , see oli minu mask . no nii , mängime rahulikult . okei . üks oli ikka väga veider . no see oli 100%-line . see oli väga veider . klassik muidugi . või Golden Goal'i võib ka teha , kui pool tundi siin . vaata , jah , kes asi on , kukub välja . meil on mingi paar venda suurusest . kes , Modrič asemele paneme selle venna äkki . see punase kandvõtt välja paneme . aga see ei ole nagu . Modrič on näiteks sisse , ta on ka , ta on kuradi ka . äkki kaitsjaid ei ole vaja , vaata .
mis me teeme? Oleme võistlased, paneme üle ka siia või? Ah, Vida 78. Saksa nime teostajadel tundub Saksa nime. Reen, üste tee, seda vajadus ei tee. Paneks siia või? Vaatasin alla keskele ka kedagi, et see ei ole, selle Kovacic. Paks ründajad siia, väga huvitav. Sa võib ründaja siin. Ta pakkus seda. Vaheta Golovini ära siit juba. Arvada. Ja Golovin välja. Ja pane see kuradi Erokin sisse. Davai. No nii, nüüd on vahetused on käinud. Lisa aeg. Üks vend on seal. Läme võitma reisk selle asja ikkagi. Kuule, paneme attacking. Star kommentaator küsib, et palju see lisa aeg üks pool on, mingi 15 minutit. 15 minutit, eks? See on nagu umbes 2 minutit. Ma olen kuskil meel. Olen äärest ava. Äärest ava. Käes, käes. Teevad mingi palju siis. Tüüd see pea, kui Andi ette mängu. Kes see? Tahan saab ka mängida. Kellegi see riigi? Seni kogu, kui ma ei näe, kui see prillid käis. Prillidega FIFA mängida nagu see. Seni kogu, kui palju on meie käis, nad ei löö. Nagu tavaliselt me ei mängi prillidega FIFA. Ma hetkeks arvan, et ta vaatab mulle otsa. Ma olin väga segadus. Ja veel, mina samamoodi. Hoiame teisu. Hoiame taga nulli ja ees nulli. Nüüd hakkab alle siis nagu võitsi nagu mängu. Nüüd hakkad soojaks saama. Kui meil on üks mees vähem, siis hakkab teil nagu... Ta näitab küll, et on punane, aga ma ei tea, kas ma ei lugenud üle. Ma ei saa üldse aru, mille eesti. Ma ei lugenud üle, kas neil on vähem reaalselt. Ma teisi mingi nurgas. Kohver tegi mingi jama, jah. Ei, läbi sööduga pass. Võtta. Ma lugesin all keskel pallikesed kokku. Ei, me peame tagant uuesti läbi mängida. Ära vajad sul seksikat. Peagi sama seksikat kui latti löök. Ära vajad sul nii asi, jah. Kui ilus ära vajad. Veits küll. Palo, koridor vees! Okei, mine ise löögile või pane rock siia Modrici. Nii, mis meil juhtumas siin on? Hävind. Löö peale! Meil on vaja peale löök. Perisits oli see või Rakitits üks ka eest. Vähemalt oli värava suunas. Ei, lööma peab nagu seda. Väga, kui see on nii ohtavalt üle ära isk, see on ikka kohutav. No nii. Vaatame, kus sa veel. Vale all. Ongi. Käib. Teine punane. Kes saab löögile? Kes saab löögile enne pendaid? Meil on üks pena löövata, vendi ei ole. Meil on kaks pennat saamata. Me võtame nüüd välja. Minu järgmine filosoofi on see, et teha haiget. Sest sa ei oska mängi. Mängi mustalt. Mängi väga mustalt, mängi piiri. Ma panen põrgus kuskil sinna sokutada. Sokutaja sinna. Anna ikka teravam. Nii. Olemas. Vaja lüüa. Edasi on vaja mängida, edasi on vaja mängida. Mängi löögile ennast. Kõrna tõevad nii pasasti. Kas ta kuradi ricochet on see viimane või? No, arvaid. Ongi niimoodi või? Oh, jeebus. No, mitte autas. Ma ei oska, ma ei reaalselt. Ma ei oska lüüa neid kumbi. Ma ei tea, kuidas see asi käib. Okei, ma löön siis sa lüüd. Meil on neilis. Ma ei oska ise ka nüüd. Meil on neilis, siis Korea ei oska lüüa. Ma oskan mõlemat tegelikult. Ei, ma oskan siis, kui FIFA normaalne oli. Okei, nii, sina lüüd. Tagu tõrin ise. Lähe vaata, õpi. Ei, sina lüüd. Ootad. Ah, mina löön. Ei, sina lüüd. Ma löön ise siis. Sinine lüüd. Võitun. Löö sina. Sa oskad lüüa. Mis FIFA on üldse? 98. No ära. Täiesti ära lõid. Siin on ikka... Siin näitab noolt või naljad, et mida sa teed? See tuleb ära võtta nagu. See tuleb maha võtta nagu. Sa saad selle noole maha võtta... Ja nüüd sa ütled seda. See juba lõid ära ju kohe. Siin ei ole aja piira. Pane kinni see telekas, see on pulssi. See ei ole õige. Kas me saame poe uuesti kinni panna? Ma tõrin ära seal, ära poe. Ma tõrin ära seal. See käib vist maha, et vajad siia peale. Ülesse noolt. Sina tõrin ära. Kuhu peab olnud? Selle kuri päädi peab. Ülesse nooli on või? Aa, võibolla oli hea. Vajut üles. Ei, ülesse nool vajutasin. Ei. Lihtsalt tead seda. Jää, olemas. Kuidas see löömine käib? Hästi raske. Samamoodi nagu muidu. Touchy feet. Sita, kõik on majas. See on jama reisk. Nii ei saa, vajutame kuri fucking üles noot. Kõige üle veel sisse saa. Lihtsalt hästi touchy feet. Tavaliselt lüüaks enamust sisse. Täis üle. Siin toimub. Mina tõrin. Juba kõnni. Rahulikult keeretavad selle üle. Ära, ma võtan selle ka ära. Kogu see pilt, et kuule FIFA on meie mäng praegu loob. Fucking kaks kord järjest. In your fucking face. Sa jõuska sitte. Oota, löö. Vaata nüüd. Nüüd tuleb varsti golden. Paremasse risti nagu pole homse. Ime, emal! Okei. Ime peab kõnni. Mis kiseb peast kõnni? Sama kõnni kõnni. Miks sa nii kuri oled? Miks sa nii kuri oled? Ma olen reageerija. Oot, sul on ikka see noole. Väga hea, väga hea. Tatsi
tõrjud. Sellega tõrjud, oota. Parem poolsega tõrjud. Jah, oota, oota. Sa teed tussid. Ma reageerin, ma reageerin. Turju ära siis! Päriselt jah. Pasa Peetrit. Päriselt jah. Lõhe palun sisse see pall lihtsalt. Ah, oh, Jesus. Jaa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 a
kolm tõritud penaltit tuleb siin. Kolm tõritud penaltit. Fucking kõik! Kõik pindlad võtsin ära. Koju! Te oletegi kodus! Pohku! Jääge koju! Te ei jõua koju! Te võite jääda siin edasi mängima. Tule mul ida vennab suust. Te võite kõikidest penaltitest ühe sisse meiled ühte. Ma võtsin kolm ära. Vaata. Või mida. Noh, hea mäng poist. Oli, vist oli. Hea mäng poist. Vaata seda. See on täpselt nüüd Saksamaaga. Ma olen kohutavad. Ma olen kohutavad. Ma olen meeldis vähemalt matuse vormis. Aga selline oligi meie... Totaalne soikmise praegu. Selline oligi meie mängumäng. Pange kommentaarid, kes teie arvates võidab päris mängu, kas Horvaatia või Venemaa. Kõige õigesti vastanute vahel loosime välja kolm PlayStation plus kolme kuu kaart. Neli toori! Päriselt ka loosin välja meiega. Teeme sokki kuidagi saab. Ma juba küsin. Kuidas teile meeldiks võitja kui üks Z? PS4 for the players.